Silav. Em zivirîne ve beşê duwê anku parta duwê ji vê tutorialê. Em dinûke ser hindek taga axivîn. Li vêrê min du tag bûye hazir kirîn. Tagê P, tagê P û tagê H1 heta tagê H6. Em van her du taga ev kar tînîn bo arzkirina anku for display bêjin nivîsîna çi paragraf bi çi headline min her şûlekê diketin. Okay. Em dê ji tagê P dest pê keyin. HTML paragraf. Ma wekî min gotî zan wextî em safhekî vedikin internetê de ma çi çi tê de ne? Paragrafê tê de heyîn, headlineê tê de heyîn, tableê tê de heyîn, taswîrê tê de heyîn, linkê tê de heyîn. Ev hemî tag in. Yani her yek ji wan tagê xwe taybetê heye. Ji ber tê ez dê vê bila ve biçitin. Ev test wan heke bîra bêt ev ya tutorial berîngî em dê ser vî test wanê şûr keyin. Ez ê çawa şêm evî kudeyî vekem û bindek paragraf ware îzafe kem. Gelek afsana heye. Dikî lîka rast ser lê de dibêjime open with notepad. Ev ew safha min a me beşê hazir kirî. Nû min divêt ez paragrafekê daxil kem. Ez ê çawa şêm paragrafekê daxil kem. Min divêt ez divêt tu bizanî ka kîj tagî bû bo paragrafê bikar tînin. Wekî me gotî me tagekê heye bînê tagê p. Okay. Ev e tagê p. Piştî hingê ez ê tagê p girim. Tagê p digirim. Et nav da ew tiştê tevêt bête arz kirin. Çi nivîsîn bête arz kirin. Yani tagê p nayête arz kirin. Bes ew tiştê nav da vê mintiqê de ew dê bû ser safhê ête arz kirin. Bo nimûne, bo nimûne ez dinivîsim intro introduction introduction. Okay? û dê bijmê file tune bijmê file save enamê save ajarek ve diçikî min save kiriye ve ser wê xezim bit. Okay. û dê vê close kem. El vêrê heke nûke ez bêm vê safhê arz kem preview kem browserî da dê nûke ez sehkênê introduction hat. Mülahazat kin introduction. Ev ew paragraf bes p arz nebû. Çünkü p tag e tag nayê arz kirin browserî da. Tenê ev muhtewa dê nav tagî da. Okay. El vêrê min bo nivîsîneka dirêj ya hazir kirî ev nivîsîna em dê vê nivîsînê jî dikêne paragraf yani min divêt ev nivîsîna he û min browserî da bête arz kirin. Ez dê hemî tehdîd kem dibêjim edit copy ez dê evî careka dî kodê vekem open with notepad okay. Vêrê ez dê paragrafeka dî vekem. Boçi paragrafeka dî to bişte bindatir heke te vêt piraq ve bit gel wê tamam kê bes eve min divêt el bindatir bit. Okay. Ji bîr nakem bigirim ez hez kem her car wisa çêken. Vêrê di kontrol V lê dem anku anku me kodê xwe ew dî kir. Mülahazat kin ev tagê P ev content ev domayka tagiye. Okay. Dike bijme file save. Dê close kem. Li vêrê heke sehkeme encamê wî sehkeme kod browserê de çatê de arz kirin. Eger mülahaza bikin ev introduction introduction û li vêrê ew nivîsîn ew me înay hemî bû me hate vêrê vê şiklî. Okay. Ev kar înana paragrafê ye. Kar înana tagê P. Okay. Eger me vê jî em şên evê hemî nûke tehdîd kin gelek sanayî û jê bikin vê şiklî. Okay. Li vêrê. Em dê paragrafeka dî çekîn bo nimûne. Dê nivîsîn welcome welcome everyone. Ji bîr nakem dê tagê P jî girim. Control S. Okay. Nûke heke em careka dî sehkêne encamê wî. Ev her duk paragraf bû hatin. Her duk paragraf. Okay. Em dinûke çîn tagê duê wergerîn ew jî tagê H e anî headline anku headingê. Ev enwana em kar tînin wextê manşetekê tu bibînî yê manşetekê yê bold te çekê mezin e em H bi kar tînin. Taban me me şeş bijin levelê tînin H1 heta H6. H1 headline kam headline hemiya master e. H6 hemiya biçiktir e. Em dinûke ser axivîn ku em di çav kar înin. Biştin HTML heading are defined with H1 to H6 tags. H1 define the most important heading yani hemiya giringtir yani master jî. û H6 define the least hemiya kêmtir. Okay. Li vêrê. Em dê her zivirnê wê sefha xwe em dibêjin open with notepad em dê nûke ser headingê şokên. Okay. Ez dê paragrafekê nivîsim P dê çi bêjimê this is heading example. Ev tenê bes wek paragrafeke adî. Me çi muşkile nîne. Ez dinivîsim sorry ez dinivîsim H1. Okay, di çi bêjimê this is keyfa te du çi nivîsîn çekê. This is heading 1 û dê H1'ê çi lê kem? Dê close kem. Okay. Piştî hingê. Mesela te vê tu kîşkî bicaribînî bicaribîne em dê H2'ê nûkê jî caribînîn H2. Ez dibînî. This is heading 2. Sabit baştir e. Ev jî dîr key. Okay. Okay. Ji bîr nakin H2'ê jî close kîn. Em dê H3'ê jî caribînîn. This is heading 3. Okay, H3 jî çû. Em dê H6 jî caribînîn. H6 dibêjimê this is heading 6. Okay. Sorry. Bime file. متأكد ما مشكلة نينن. تمام مت ناوبادی ده همیه چکری. Second, نکت ناوبادی ده چی درکه paragraphic introduction paragraphic welcome everyone paragraphic this is heading example. Okay. هر واسطه دویره ما heading خرده نویسی. Okay. H1 this is heading 1 حتی و همین دی بود content ناو بینوان تاگا همین عرض کردم فایل سیف بکد ساکن انجامی اوکی فایرفوکس وی شکلی آن وی شوازی بومه صفحه ما درکت این او heading 1 همی آماستره هیدی هیدی بچکتر بد حتی گهته heading 6 وی شکلیه او سه پاراگراف و چهار هیدلاین اف پارچه جی بدومایی کات که ما سر پاراگرافی شرح کرد و ما سر هیدلاینی شرح کرد. از حس که من في اگزامپل تطبیق کن و استفاده جيب کن. سپاس.